bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan Naibata, ijalo hita ambilan malas ni uhur, ai ma humbani Jesaya bindu 52, mamungkah humbani ayat 7, iujungi bani ayat 12. Mungkin domma ibasa hita pribadi lepas pribadi, dear martonggo hita. Tarima kasih sombahkon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani na ijalo hanami hata hagoluhan na hum Bamu, ramoti sondangi Ham hanami. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom bapa inang hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhan ibagas Kristus Jesus. Iparsahapkon ambilanta hata ni Naibata hubanta bani borngin on, ai ma humbani Jesaya 52 ayat 7 das hubani ayat 12. Hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, imasuki hita ma bapa inang Minggu Palmarum. Hata Palmarum ibagas tradisi gereja mangingatkon hita hubani penyambutan orang banyak ketika Tuhan Yesus memasuki Yerusalem sambil menaiki keledai. Dan mereka menghamparkan pakaiannya di jalan sambil mengambil daun palem serta berkata, "Hosianna, Hosianna. Diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan." Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus, anggo iidah hita bani judul perikopta, ai ma Tuhan menyelamatkan Sion. Tentu berita keselamatan ai harus direspon. Dan juga dituntut kepada bangsa Israel. Dan kita pada saat ini, naha do tongon responta bani barita keselamatan ai? Barita keselamatan na iboban ni Tuhan Jesus Kristus. Berita keselamatan na ipadas hubani bangsa pilihan ni Naibata, yaitu bangsa Israel, ketika sidea berada ibagas pembuangan Babel. Ai ma na laho manguatkon sidea. Ai ma na laho mambere semangat i tongah-tongah ni haganup pargoluhan ni sidea. Hassi ibotoh hita, bangsa Israel di dalam pembuangan Babel mengalami kesulitan, mengalami pergumulan. Pondok sobutonta, bahasa pengalaman pembuangan bangsa Israel di Babel mengisahkan satu memori yang cukup mengerikan bagi pribadi mereka sendiri. Halani pembuangan ai merupakan sada pertanda masa gelap, merupakan sada pertanda masa kelam na idompakkon sidea yang mereka alami setiap hari, setiap bulan. Bahkan ketika mereka berada di tanah Babel berpuluh tahun. Tontu tangkas torang ibotoh hita haganupan na hinarga ni Tuhanta bagaimana situasi orang ketika di dalam pembuangan. Bagaimana situasi bangsa Israel ketika mereka di dalam pembuangan, yang menghadapi berbagai pergumulan, yang menghadapi berbagai tantangan, baik secara politik, baik juga secara ekonomi. Hita ganup na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus. Pergumulan itu, tantangan itu, ibagas haganupan pargoluhan ni sidea, ibagas haganupan aha na idompakkon sidea setiap hari, setiap minggu, setiap tahun, sebelum mereka kembali hu tanoh Jerusalem. Ijon ma nongkan ai ituntut respon ni sidea ketika kabar baik, ketika berita keselamatan ipadas hu tongah-tongah ni sidea. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta, ituntut do sidea, ai ma iojur do sidea, ai ma na laho bergembira, bersorak-sorai menyambut sang berita damai, menyambut sang Mesias. Tontu ini suatu pertanyaan na sangat boi isobutkon hita ai, anggo ihubungkon i tongah-tongah ni goluhta, bagaimana orang sanggup bergembira, bagaimana orang sanggup bersorak-sorai di dalam situasi, di dalam keadaan yang sangat susah. Bagaimana orang mampu bergembira di dalam pergumulan? Bagaimana orang mampu bersorak-sorai di dalam pembuangan? Bahkan anggo ibuat hita bani panorang on, bagaimana kita mampu bergembira? Bagaimanakah kita mampu bersorak-sorai bani situasi na idompakkon hita, bani situasi yang terjadi pada saat ini? Bagaimana kita bergembira? Bagaimana kita bersorak-sorai? Secara manusia, mungkin itu tidak bisa. Secara manusia, mungkin itu tidak mampu. Tetapi di dalam Tuhan, kita harus bersorak-sorai. Kita harus bergembira. Sebab Tuhan menyatakan keselamatan tidak dibatasi oleh keadaan, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, respon yang kedua oleh bangsa Israel, mereka dituntut untuk mendengarkan suara, mendengarkan suara, suara yang datang dari Allah. Mendengarkan berita damai, mendengarkan berita sukacita. Begitu juga kita pada saat ini, Bapa Inang. Kita mendengarkan suara panggilan kita. Kita mendengarkan suara Tuhan untuk menyelamatkan kita dari situasi ini. Meskipun parmingguanta, meskipun partonggoanta iadongkon hita i rumah, tetapi kita dituntut nongkan ai, Bapa Inang, laho manangar sora ni Naibata na setiap saat mengawal hita, na setiap saat mampardiatei hita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus, hubani haganupan na ialami oleh bangsa Israel, kenapa mereka dituntut untuk bersorak-sorai, dituntut untuk bergembira, dituntut untuk mendengarkan suara yang mengawal mereka? Sebab dikatakan di dalam ayat 9, Tuhan telah menghibur umat-Nya. Penghiburan yang daripada Tuhan yang menguatkan bangsa Israel meskipun mereka masih berada di dalam pembuangan. Penghiburan yang daripada Tuhan meneguhkan mereka meskipun di dalam tantangan. Begitu juga kepada kita, Bapa Inang, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Tuhan menghibur kita. Tuhan menguatkan. Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan kita, pribadi lepas pribadi. Tuhan hadir di rumah kita. Tuhan hadir di hati kita. Sehingga kita mampu bergembira, bersorak-sorai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Naibata ibagas Kristus Jesus, Tuhan tidak hanya menghibur umat-Nya, tetapi Tuhan juga menunjukkan tangan-Nya yang kudus. Tuhan telah menunjukkan tangan-Nya yang kudus di depan mata semua bangsa. Suatu hal yang indah, hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Tuhan menunjukkan tangan-Nya. Ibagas haganupan ai Tuhan menunjukkan kuasa-Nya. Tuhan menunjukkan karya-Nya. Meskipun di dalam pemikiran bangsa Israel tidak mungkin kami lepas dari bangsa Babel. Tidak mungkin kami lepas dari orang-orang Babel. Tidak mungkin kami lepas daripada penderitaan ini, pergumulan ini. Tetapi pada akhirnya, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, melalui tangan Allah, bangsa Israel kembali ke Jerusalem. Dan mungkin kita juga bertanya pada saat ini, Bapak Inang, bagaimana saya mampu bergembira, bersorak-sorai, mendengarkan Tuhan? Yang pertama, Tuhan telah menghibur kita. Tuhan telah mengangkat kita, menguatkan kita, menyelamatkan kita. Dan Tuhan telah menunjukkan tangan-Nya atas kita. Mungkin kita bertanya, Kapankah ini berlalu? Apakah saya bisa lepas dari na borit on? Apakah saya bisa lepas dari pergumulan on? Apakah kami bisa lepas dari situasi yang saat ini terjadi? Yakin janah percaya hita ganup na hinarga ni Tuhan Naibata, suatu saat nanti janji Tuhan akan digenapi. Tuhan akan menunjukkan tangan-Nya yang kudus atas kita, atas semua bangsa. Sehingga kita memperoleh keselamatan, sehingga kita memperoleh haluahon humbani haganupan. Aha na ianggap kita tidak mungkin, aha na ianggap kita lang boi lepas humbanta, Tuhan mengangkat ai. Tuhan pasabouhon ai marhitei tangan-Ni na marmulia in. Sehingga boi iidah kita, sungguh luar biasa pambahenan ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, sobutkon homani marhiteihon ni ambilanta on, ai ma humbani bangsa Israel ase masucikan diri. Sucikanlah dirimu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, on pe homani na gabe perenungan i tongah-tongahta. Ase hita pe boi ipaborsih hita dirinta be marhiteihon ni aha? Marhiteihon ni kuasa ni Tuhan. Marhiteihon ni pambahenan ni Naibata. Marhiteihon ni idop ni uhur ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta. Hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ibagas pergumulan na idompakkon hita, bapa inang, mambobai hita hubani sada situasi na sangat sulit. Mambobai hita hubani tantangan na borat. Tetapi sobutkon marhiteihon ni ambilanta on, bani ayat 12 ai, sebab Tuhan akan berjalan di depanmu. Dan Allah Israel akan menjadi penutup barisanmu. Aha pe na idompakkon hita, apapun persoalan hidup kita, yakin dan percaya, Tuhan akan berjalan di depanta. Tuhan akan berjalan di depan kita, mambobai hita, manuntun hita, manorangi hita. Dan Allah Israel akan menjadi penutup barisan, merangkul hita i tongah-tongah ni haganupan perjalanan goluhta on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih tongon Tuhan, isombahkon hanami, marhitei na domma ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu. Ase mampu hanami tongon bersorak-sorai bergembira manangar hata-Mu i tongah-tongah ni haganupan na masa na idompakkon hanami. Halani tongtong do Ham manghibur hanami. Halani tongtong do Ham patuduhkon kuasa na humba-Mu. Janah tongtong do Ham tongon, Tuhan, manlinggumi hanami, na laho paborsihkon goluh nami on. Tarima kasih ibagas Kristus Jesus. Amen.